At yun na nga guys, nandito na naman tayo sa panibagong mukbangan. Yan, kita nyo naman, bumili tayo ng pandesal, may mga palaman, may juice, may peanut butter. Yan guys, syempre hindi mawawala ang ating paborito na si Tim. Yan guys, tara, umpisa na natin to. Nasaan na? Yun. Ayun na yung umpisa. Yan. Uy, bintana. Ano yun? Oh, papasok na siya. Oh, spirit box. Ouija. Ouija. Ano yung ano na yun? Ayun na yung hawak niya. Oh. Ты помнишь свое имя? Oh, yun. Guys, habang mag-i-intro siya, banatan na natin to. Meron ako ditong ito, alam niyo na to. Hindi na tayo magbabanggit. Oo. Ay, may kape din pala ako. Wala nang ano-ano. Yan guys, sisimulan na natin magmukbang. Каждую пятницу, каждую неделю. Sabi ko sige, mag-intro yan. Смотрите новое видео. А для тех, кто хочет посмотреть видео раньше, такая возможность тоже есть. Для спонсоров канала оформить спонсорство можно по ссылкам в описании. Bumili ako sa damukal na pandesal. Поддерживайте мой канал и смотрите видео самыми первыми. В этом доме был обнаружен призрак. Этот призрак необычный. Он говорил со мной как человек, без каких-либо переводов. Но вопрос в том, говорил ли он со мной или разговаривал сам с собой в своем мире. Мне кажется, что второе. Возможно, что он даже не знает, что его больше нет в этом мире. Нет, как человека. Я хочу разузнать об этом призраке больше и, возможно, помочь ему обрести покой. Sarap. Ano yung hawak niyo yan? Ang bango ng peanut butter yan. Pararan natin to. Mga masarap to eh. Oh. Naman. Oh. Dagdagan natin siyempre. Yan. Mukbang to eh. Ano yan? Salamin. Bubuksan niya yung salamin. Ba't parang tinutulak-tulak niya? Di kaya EMF yan guys? Привет. Если ты слышишь меня, отзовись. Sarap po. Maliwanag pa sa labas eh. Если меня кто-нибудь слышит, sarap ng juice. На самом деле, друзья, еще светло. Tikman muna natin lahat. Раз, когда я тут был, тут тоже была вначале тишина. И только потом, уже ночью, начало что-то происходить. Сначала я думал, что это Александр, тот человек, который меня сюда позвал. Но оказалось, что это вовсе не он. Сейчас больше ничего не остается, только темноты.
Ну, все приборы, конечно, May magpaparamdam kaya sa kanya, будет guys. все фиксироваться. Tingin nyo. Naman. Ito, malupit. Ladies choice, guys. Oh, mayonnaise. Oh, doon sa binilang kong tindahan, wala nang, ito lang yung mayonnaise nila. Yun na. Ah, dilim. Hindi pa pala. Ano lang. Nakatakip. Pero may kapitbahay yata, oh. Kapitbahay, no? Ba't may bahay doon? Ayun, no? Kapitbahay sila. Ang creepy ng lugar, eh, oh. Hindi pa nag-uumpisa yung bakbakan na team. Ako nag-umpisa na. Uy! Naka-night vision siya, guys. Yan ang malupit sa mga ano, mga vlogger na yan, oh. Uy, ladies choice tayo. Ay, ano pala, cheese whiz. Любыми возможными способами. Meron kang gatas, mayo, cheese, tsaka peanut butter. Ayan, no? Sarap. Снова что-то началось. May tumutunog. Ano yun? Mamaya kapitbahay yun. Tinatanong anong ginagawa mo dyan? Надеюсь, это Gugulat na naman to. не Александр. Как в прошлый раз пришел проверять меня. Все ли у меня в порядке. Kalabas? Kalabas ba? Саш, это ты? Tatanong ka pa eh. Asa kasi flashlight mo? Parang trip ko isaw-saw dito, guys. Yun, oh. Ay, masarap. Palambot pa. Sinasarado niya yata. Sinara mo, binuksan mo. Uy, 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 ano yan? Странно. Ano yan nasa likod mo? Начало. Oh, Странно. ginamitan niya pa ng ano? Начало. Oh, isa pa, kulay din daw. Meron talagang dumaan, guys. Сегодня он молчал. Oh. Ano yun, ano yun, ano yun? Может, потому что дверь была завязана. А может, это кто-то другой. Creepy naman. mas creepy to pag naubos ko to. Gatas tayo ulit. На имя тоже сигнала нет. Condense. Yan. Интересно. Masarap yung condense dito. Tumulo na. Ничего. Но стучали явно не люди. Потому что так быстро убежать никто бы не смог. Grabe yung dumaan sa likod niya, no?
Ayun o, ayun o. Ayun, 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 ayun. Sabi ko na eh, EMF yan eh. Oh, oh. Oh. EMF nga. Ayun o, tinuro pa o. Ayun o, nakita niya o. Ayun o, nakatayo o. Oh. Buong buo. Oh. Ayun o. Oh. Nabusog na ako. Nabusog na ako sa ano? Sa juice. Где ты? Dito pa. Кто ты? Yun. Kanino niya lang? Только был сигнал. И пропал. Naka ano siya eh, naka night vision siya eh. Ayun o, yun, tumunog ko eh. Putik na yun, nagulat ako. Visit ka. Ang galing yun. Kaya favorite ko tong si Tim eh. Galing manggulat eh. Saan na tayo? Dito na tayo. Sa cheese. Grabe oh. Ano ba naman tong cheese na to? Napakakunti ng laman. Yun. Binato ka na ata ng timba. Кто ты? Я хочу лишь... Parang binato na siya ng timba, no? Почему ты молчишь? Я хочу лишь поговорить с тобой. Sabi binabato ka na naman ng timba. Sarap guys. Tapos lalagyan mo ng ganitong palaman, no? Ano to? Almusal sa umaga. Yan. Tapos sabay, solid. Sarap. Pag dumilan talaga yung pandesal. Где ты? Отзовись. Поговори со мной. Papailag ako kay Tim eh. Pag ganyan na yung moment. Tapos o kaya nandun sa camera niya. Это зеркало все-таки не дает мне покоя. Мне кажется, с ним... Tinitingnan niya pa talaga dun sa salamin, you know? Ayun na po, tek na yan. Lumitaw guys, lumitaw. Ako yung kinakabahan kay Tim. Yun o. Oh, yellow pa yan ha.
Ano yung parang babae? Kanina ano yun? Babae ba yun? Lalaki? Pangalawang entity na. Pangalawang entity na yata yun eh. Oo naman. Oo naman. Sarap. Papatigil ako. Sarap. Yung sasalita. Yung boses parang galing sa ano? Kuweba. Or sa butas. Yan ba yun? Balon ba yan? Вот это, друзья, сейчас было. Когда Balon понимаешь, yata yun. что такие слова может говорить призрак. И это не человек, как я думал в прошлый раз. Твой мир просто переворачивается. O kanila mong bigla ng ganyan? Yan. Lumabas ba siya? Ay, hindi, nasa loob pa rin. Послушай, Nasa loob pa rin siya. если ты меня слышишь, ты понимаешь, что ты не живой. Ang Ты dami ano, понимаешь, что ты maliliit na butil-butil. призрак. Sarap, guys. Yan ang masarap. Oh. Parang hinihintay niyo. Bili na rin kayo pandesal. Mahilig kayo sa matamis. Yung gatas. Medyo mild. Itong ano, cheese or peanut. Pero matamis na rin itong peanut butter. Ito, chicken spread, hindi siya matamis. Siguro may asukal konti. Ты помнишь свое имя? Ты помнишь, Balik na tayo kay Tim. как тебя Kinakausap niya na зовут? yata eh. Nagtatanong na siya. Uy! Ulit. Ano yung lumitaw sa likod niya? Ayun, binlock niya pa oh. Asan? Ayun. Tapos, ay putik na yan. Lalaki, guys. Lalaki yun, no? Narinig niyo? Parang tumawa, no? Or yung music niya yun. Kasi nilalagyan ng music eh. Oh. Yan ba yun? Nakatayo? Tuturo mo pa. Tuturo niya pa eh. Друзья, как я и говорил, Parang hindi. зеркало Yan, тут yan. точно играет какую-то роль. Dami talagang ano nung ano, no? Защита Pandesal. было 3 удара. Alam niyo yun guys, yung parang maliliit na bottle. Ano bang tawag? Yun, nagsalita.
Kasalita ako, nagsalita din yung multo. Что ты сделал? Tao dyan. Sabi niya. Ay, yung pandesal sa akin, ilang subuan lang. Ты можешь сказать мне, Oo naman. Siya daw si Tim Morris. что ты сделал? Oh, sarap. Talagang susulitin mo pag mahilig ka sa matamis. Кто-то стоит. Tulo-tulo pa. На чье-то лицо. Nilagay ko na lahat eh. Или это отражение? Ano ba yan? Nakatingin? Nakasilip? Ano ba yan? Это обои. Sasalita? Lalaki? Почему ты не хочешь простить меня? Putik baka yung spirit box yun? Naka-open nga pala. Спиритбокс повторит слово. Да, я виноват. Виноват я. Ang galing ng spirit box niya, no? Ginawa niya lang yata yan. Ну и что ты хочешь? Что бы я сделал? Pero nagagandaan ako sa Ouija board niya. Ano yun? Parang may bakal siya. Тварь, ты пожалеешь об этом. No? Ну, Kakaiba ты talaga yung spirit и box niya. тварь. Laki, no? Dilim ng mga side, di ko makita. Nado madilim. Yan na, yan na. Oh, putik ka, wag mo biglang inaano. Sa taas? Sa taas? Нашла Sa second floor ba yan? себе другого. Какая же она мразь. Bali, ano na lang guys, meron na lang akong 2, 4, 6. Uy! Putik na pagsasalita yun. Она пожалеет, но поздно будет, поздно будет. Ana? Ana? Меня уже не Ba't вернет. samasamahin ko kaya guys? Wala na pala to. Kabila na lang. Скажи мне, Yun ah. что Subukan ko ты muna. намерен Yan. сделать? Yan. Что ты теперь будешь делать? Pa nga tayo na ano. Pamunas. Tapos lagyan natin ito. Mix. Mix guys, mix. Ayan o, mix. O siguro naisip niya, lagyan ko nito, no? Кирилл, No. O, lagyan natin. скажи мне, Mm. что ты теперь будешь делать?
Ayan o. Максим, ты слышишь меня? Вова, Naghalo-halo yung lasa ответь niya, guys. мне. May lasang maalat. Lasang matamis. Ito, lasang mani. Я подумал, что если призрак услышит свое имя, то он услышит и меня. Но дело в том, что Nag-iba-iba yung lasa niya. его я не знал и начал перечислять все мужские имена, Pero которые mas umano yung lasa nito. приходили мне в голову. Тебя зовут Василий. Binawisan ako. Степан, ты слышишь меня? May dumaan sa likod niya. Тебя зовут May Иван. dumaan talaga. Di nga yun ano. Стерва, пусть она будет проклята. Meron akong wipes. Теперь я Masyado dumidikit yung сам mga ano не dito. смогу ее простить. Игорь, Sarap. Михаил. Тебя так зовут? Не знаю, может быть, это глупая затея. Может, он даже не отреагирует на свое имя. Федор, ты слышишь меня? Yan. Антон, ты... Siyempre simutin natin. Uy, ano yun? May baso. Yung itsa na talaga kay Tim yung mga gamit dyan ah. Друзья, не знаю, совпадение или нет. Сейчас на это имя Sarap. произошла какая-то реакция. Yan. Тебя зовут Антон? Уйдите из моей Na ano ako головы. kay Tim, oh. Tingnan mo, bigla na lang lilingon. Galing. Oh. Антон, послушай меня. Я нахожусь Сейчас не улетай. в твоей голове. Я живой человек и нахожусь в заброшенном доме. Тут давно никто не живет. Тебе нужно отпустить ту девушку. Тогда ты сможешь уйти в другой мир. Антон, ты слышишь меня? Хватит, я Anton yung живой. pangalan ng multo? Nakuha niyo yung pangalan ng multo, Anton. Ты понимаешь, где ты сейчас находишься? Обернись вокруг, посмотри. Spirit box niya, may mga fuse. Yun, oh. Fuse ba yun? Yan, yan, yan. Ano yan? Нет, Ano yan? нет, Ayun, oh. нет. Uy, umangat. Nakita sa camera, umangat, guys. Ano sabihin tao yun? Ты еще Buti здесь? ka na yung tao na yun, lumilipad. Антон, ты еще здесь? Антон, Nakausap niya, kinakausap ты niya. слышишь меня? Прошло уже больше часа с последнего контакта. Антон больше не выходит на связь.
в доме нет никакой паранормальной активности. По Эми тоже нет сигналов. Как мне кажется, последние эти слова «нет». Паранормал talaga yung ginagawa mo. Он осознал и... Masyado nakakatakot yung ginagawa ni Tim. Другой мир. Extreme. Ay, sarap. Возможно, мне удалось его убедить, что он на данный момент является призраком. Не знаю. Sarap. Надеюсь, это так. По крайней мере, тут есть сосед, который будет следить за домом. И если он опять снова услышит какие-то бормотания или увидит какие-то тени в этом доме, он мне об этом сообщит. Сейчас я завязываю, так сказать, прекращаю съемку дома. На этом все, друзья. Всем пока. Yan guys. Maraming salamat sa mga nanood at sa mga sumusubaybay. Yan, don't forget to like, share, and subscribe. Syempre, eto na. At ako'y magpapaalam na muna.